Y ahora sí que hola, ¿qué tal mis amigos? Miren, está lloviendo. Ahorita son las 4:40 de la mañana. Y andamos en la ciudad de Navojoa, Sonora. Y ya tiene 2 horas con 40 minutos que no ha parado de llover. Está lloviendo con ganas. Andamos por la calle General Ignacio Pesqueira. Y allá atrás pues ya pasé lo que es la Carimali, ahí esa parte de la Carimali. Pues parece arroyo ahí. Andamos con precaución. Aquí vamos pasando Electra. Todo sigue lloviendo bastante, ha estado lloviendo. Borrachita se calma, luego empieza otra vez. Pero lo que sí, no ha parado la lluvia. No ha parado la lluvia. Ojalá que es la primera lluvia de la temporada, que grande, buena, sí, porque puras lloviznas anteriormente. No ha llovido bastante, entonces ahorita, y mejor, qué mejor que así de madrugada, para que las plantas lo aprovechen, para que la tierra pues no se evapore tan rápido el agua. Entonces la verdad que está muy bien así la llovizna. Aquí le voy a dejar toda la toma de aquí de la calle General Ignacio Pesqueira para que la vean. Yo sé que a lo mejor está lloviendo, pero la verdad a mí, así como está, a mí así me gusta ver llover. Es cierto, ahorita está de noche, pero creo yo que sí se puede disfrutar ahí un poco. Horrible. Miren, el agua sí está fuerte, está dura. Si apago los limpiaparabrisas, no nos dejan ver. Estamos pasando por la calle Guerrero, Vicente Guerrero, por el puro centro. Está bueno. Y ya vamos pasando por la calle Ignacio Allende. Ya el árbol A8 ahorita está cerrado. Aquí también corre el agua bastante. Ahí va pasando el Tufesa, a la nueva central del autobús. Pues aquí también está la Quintana Roo, también es ese arroyito ahí. Y pues les voy a ir tomando ahí, ahorita les tomé este pedacito, son las 4:30, y además delante les voy a poner cómo se pone conforme va amaneciendo. Y les voy a regalar un videito aquí de cómo está la calle Abasolo. Están los ciclistas, motociclistas. Ahí está el agua. Ahí lo pongan. Vamos a tomarle este pedacito también. Miren, aquí vamos. Ya ahorita pasé por aquí por la calle Bacobampo, es esta avenida Bacobampo, es acá por la colonia Sonora. Entonces ya hace rato pasé y había más agua. Ahorita no hay tanta agua, ya bajó el nivel, porque como que para el norte está lloviendo más, aquí no está lloviendo tanto. Pues ya son las 5 de la mañana. Son las 5 de la mañana. El sol todavía no se ve. La penumbra por ahí se ve. El crepúsculo. El amanecer pues ya se ve. Las calles del Boulevard Agustín Sosa Chávez están solas, literalmente solas. Ya el chipi es un chipi nomás, unas que otras gotitas por ahí.
ya es muy poca la llovizna que se hace sentir. Y vamos a ver cómo nos trata a lo largo del día. Ahorita pues ya parecer ya va a calmarse la lluvia, aunque por ahí andan todavía las nubes y los relámpagos alrededor. Entonces vamos a ver cómo se comporta el transcurso de la mañana, este amanecer. Y ahorita más adelantito les voy a poner cómo amanece en Navojoa después de la lluvia, de su primer lluvia. Saludos, hasta luego. Ya nos vamos. Ahí se ve el crepúsculo. Vamos por la calle Allende ahora. Muy bien, este es el mercado municipal. Solo ahorita. Ahorita solo. Hasta la iglesia. Está abierta. Aquí están poniendo la birria. Cochito. Miren qué chulada de amanecer. Son las 5:30 de la mañana. Andamos por acá por el Boulevard Rafael J. Almada y Boulevard Sosa Chávez. Ahí está el estadio, a mi derecha. Ahí está el estadio. De Río Mayos. Y por acá está el Cobach. Miren qué chulada amanecer. 5:30 de la mañana este amanecer. Estamos en la parte, no recuerdo, creo que es la quinta del Super Aurora. Aquí veníamos con mi papá de morrillo. Aquí veníamos, tenía muchos gallos el ingeniero. Miren cómo está la calle inundada. Nos quedamos, no creo que nos quedamos. Los sapos están cantando con ganas. ¿Escuchan? ¿Se escucha o no se escucha? Esta es la calle de Sociedad Mutualista. Para allá. Y por otro lado, por la calle del Sauce, en la Aurelio. Está con ganas inundado. Y me vine al periférico, esquina con, creo que está la Amante, la entrada a Bugambilia. Periférico. Mojado, macizo. Vamos a pasar despacito. ¿Esta es la Jiménez? Sí, la Jiménez. Están charcos. Así que lluvioso está, todo vino a dar ahí. Sí, todo viene a dar ahí, pues no pasa el periférico. Sí, un poco. Ahorita está fresco. Miren cómo está corriendo el agua aquí. Boulevard Lázaro Cárdenas, esquina con Boulevard Sonora. Y el agua machine. Ganas. Son las 6 de la mañana y todavía sigue lloviendo, lloviznando. Boulevard Julio Martínez Bracamonte. 6 de la mañana y todavía sigue lloviendo. Está la ley de aviación y la 29. Bueno, y listo, andamos por acá para el lado del Infonavit Sonora, güey. Ya fui a Hacienda Vieja, anduve por allá por La Joya, Laureles. Y ahora vamos por aquí por la calle Guatabampo en el Infonavit Sonora. Y el agua estuvo buena, Estas calles que no se encharcan mucho porque tiene mucha bajada, Está en encharcada el agua. Ahora sí que buenos días, ya están por ser las 7 de la mañana. Están por ser las 7 de la mañana en Navojoa, Sonora.
y pues así nos amanece. Todavía no amanece al 100% porque está nublado. No vemos el sol todavía, pero ya debe de estar puesto. Hay llovizna, hay una ligera llovizna todavía. Son las 7. Saludos, ahorita nos vemos. Realmente estuvo pareja el agua porque miren, toda esta parte del aeropuerto, vamos rumbo al aeropuerto y también se nota que corrió el agua. Ya son las 7 de la mañana, como puse, y andamos por acá para el lado del rumbo del fraccionamiento aeropuerto, salida a ciudad, al pueblo mágico de Álamos, Sonora. Vamos pasando por el tianguis. Está lluvioso el día, entonces apenas son las 7:30 y los tiangueros apenas están poniendo. Pues lo bueno de aquí que esta parte del gimnasio tiene asfalto, ¿no? Tiene asfalto, entonces no se ponen tanto charcos. Pues sí va a haber tianguis, sí va a haber tianguis. Ahí va, me está poniendo el tianguis. Entonces yo ahorita voy a echar una vuelta, voy a ir al Sam's a regresar un jamón que me salió malo, a ver qué me dice. Aquí algunas tomas, les voy a poner aquí algunas tomas de lo que anduvimos haciendo. Por ahí anduvimos en todas partes. Miren, ahí quedó el figo, miren, así quedó el figo. Después de la tormenta. ¿Qué ando haciendo? Vengo ahorita al Sam's Club. Vengo a regresar un jamón que me salió malo. Vamos a ver si me lo regresan. Vamos a ver si me lo cambian. Lo bueno, lo que resulta y resalta que perdí el ticket. Entonces a ver qué me dicen. Pero lo bueno ahí del ticket, que pues miren, uno cuando llega aquí a Sam's Club te piden... ¿Qué te piden? Te piden la membresía para entrar. Te piden la membresía para entrar, luego te piden la membresía para pagar, luego te piden el ticket para salir. Voy a creer que no tengan registrada mi compra, la deben de tener. Entonces si no me lo cambian, pues no pasa nada, la lucha se hace de la manera más educada posible, vamos a llegar. Entonces ahorita le voy a decir qué pasa, a ver qué me dicen aquí en Sam's. Si no me lo cambian, pues no pasa nada, la cuestión es hacerle el comentario que eso está, que pues, me salió malo el producto y dice en la página que son 5 días para los perecederos y vamos a ver qué nos dice. Ahí le voy a poner más adelante. Andaba manejando el carro en la lluvia y me doy cuenta que en un tope, haz de cuenta que se oía como si trajera agua en una botella. Y resulta y resalta que el agua que tiene la puerta aquí en la parte de abajo está tapado y ahorita le quité un poco, pero está doblado ahí. Entonces por ahí yo creo que no salía bien el agua. Estuve picando con un picadientes. Se me fue para adentro. Y ese hizo que saliera un poco de agua ahí. Y es que exactamente en esa parte tiene un golpe, no me he dado cuenta. Exactamente ahí, miren, el golpe afecta al desagüe. Por eso es que agarra mucha agua. Y como le hace falta, bueno, tiene pero tiene abertura ahí. Por eso por ahí se mete el agua. Bueno, son las... A ver, vamos a ver la hora. Así que listo, ya me cambiaron el jamón aquí en Sam's Club y me regresaron los 135 pesotes me regresaron. Y ahí quedó, listo. No que no, me dan 5 días hábiles después de la compra. No traía el ticket, ahí lo sacan ellos en la computadora. Y pues ahí quedó. Creo que con voy a finalizar este video con esto. Me voy a ir ahorita por ahí a desayunar, a ver si les alcanzo a compartir. Si no lo finalizo, pues ahí ahorita ven, a ver qué desayunamos. Saludos, hasta luego.